Назарларыңызға 2024 жылғы алғаш рет Қазақстан Республикасы Қорғаныс Министрлігінің радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтында жаңа мамандыққа қабылдау жүргізілуде. Мамандық әскери істегі журналистика және қоғаммен байланыс. Құжаттарды тапсыру мерзімі 2024 жылғы 10 тамызға дейін. Бірегей бағдарламаның аясында әскери журналистика және қоғаммен байланыс саласындағы мансабыңызды дамыту мүмкіндігін жіберіп алма. Құжаттарыңды тапсырып, бағыңды сынап көр. Қосымша ақпарат пен кеңес алу үшін радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтының қабылдау комиссиясына хабарласыңыз.